Inu ketsi mbi kumba kali ukeni namba isabana. Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, wangalizi watukufu wahe zembawa mbali na mbali, hama nde tsidje live kausuka pvadzima reneze mapicha yanu. Usiku wa leo unu rende na uparisa fundi watru, fundi Abdullahi, ili rimuse baadhwi za masuala, holiho nde actualité ivumiyao yentsi ye makati yanu. Ustadh, assalamu alaikum. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh, ngamdjo ukana we mengoni mwa wana wa Komori, ko hafile hakuu no mwendelo usoni wahe ntsi, we udunga actualité, we udunga, we utowa fikira, we utrendeya makungumanyo mendji ya hwendelea usoni. Ngamfikiriya ukana pvo ra uparisa pvanu kandza rihuse baadhwi za masuala holiho nde yentsi, heli ya changer unkade, nane question ya nyumeni inu ikao ngezunguliyao hakuu nde renouveau, ikao ibaliwa ne mashababi, ikao ndo wahenda na unikiwa ze dhwamana ye makati yanu. Eba fundi Abdullahi, ye renouveau inu, ngoyiwono ukana ngiyo na mradi ne ntsi, ngedjo beliliya marunda ye ntsi iho rendao. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana nendo mbosha marahaba, Chaîne Libre des Comores. Mwenyezi Mungu adjaaliye wake mfano wa utangaza ze ndjema, sha tsi nde ze mbi bahi. Aka Usilamu uruhusu mndru ado tangaza ndjema. Hata ze mbi yetsi mwe mndru ado zamba. Zidjo shenkeziwa, sha mndru ado amba ze ndjema. Hena ndrongoo mndru kahamba ke yanu ndo faida ha naswaha, eze ndo na iziziye, ha utriya nvuu eze ndo, wandru wandje nvuu wado zifanya. Halafu le suala wauzisa ilo hakika, Wakomori ngwao washangavu mbapvi, harumwa ye mabadiliho yandzo wabadilihe, na inu ndjema, mana Mwenyezi Mungu hamba كل يوم هو في شأن, inu tsi ndo mabadiliho. Sisi ngarishukuriyao ye actualité iyo, ya ukaya leo pvwake mabadiliho harumwa yentsi. Amba tsitsozo yo kaya. Pvwako wakati ya Djohar, wakati iyo ndo wadozi yo kapaka mndru wake Mitsamihuli, Mfumbuni, Moroni, nge yake waziri. Wakati ya Djohar yahadja, yadja ya nome ye wandru wa midji wa mbali na mbali, ye mawaziri, pvala pvabadiliha mwendo. Wandru wakahelu keni ya shule yasoma, sha ngudjo hundra hazi, ngudjo dungana na elimu hayo. Halafu itsi ya développement harumwa yentsi, ishuhulisa wadzadze, wababa, wasomese wana hawo, warenge ze mali, wahuze zunga, wasomese wana hawo, hapvo yaka ngwona toma ukaya kwana ukala miziwa. Nge emba iyo yo ngayo yapvulwa, wakati ya Djohar, Mwenyezi Mungu ndo mrehemu, ba ha développé ka mndru ndo ka waziri, ha? Pvatsina ukaya hala mdji mhuu, mndru ndo ka waziri, pvatsina ukaya hala daho kuu, mndru ndo ka waziri he elimu yahe, ne he maarifa yahe, mndru ndo ka waziri he compétence yalo nayo ya kadimisha harumwa yentsi. Inge apvo ngarishukuriyao ye renouveau ya nyumeni inu. Sha ndo ukaya ngatsina mbeza tarwa mo mbapvi, ukaya ngandzo tsena, ndo djuwa si Wakomori, ye mana mndru yatsungulwa. Mana mndru yatsungulwa hindri. Yata yanikiwa dhwamana madaini. Wakati yo ngedjo do triya nvuu, wandru weka hama nde mndru ola, wadjo hondre daraja mndru ola ya waswili. Sha tsi ndo tsoka nde la rondo ye mndru ola mvurize, ye mndru ola katsina tarehi, ye mndru ola katsina objectif, ye mndru ola katsina, ani katsina mbano wo ya yandisa. Kama nene Komoro mbo kaya, Komoro oneso kaya, ye djo ka hafumba, kafumbama. Ahene mndru djo ka dhwamana, ngandzo yandi, yadjulihani ya mdjini hawo, yadjulihani ye libavu lahe, yadjulihani izo yafanya, mbapvani yaka. Inge ka leo ye mndru oyi, handisa ndo, handisa mbeza activité, yaani kwa place, apvo nguho daraja. Iza yindi iza djomba Mungu apva tsena, eka mndru ngutsungulwa, yaani kwa dhwamana, sha ya do djulihani ha Wakomori wado djukaya, wo mndru fulani, yaani kwa dhwamana fulani. Wambo kabla mndru djende na mniko wa dhwamana, itsoka uzontsi sha na tundwa adjulwa martaba yahahe. Adjulwa martaba yahe, za akhlaki zahe, yadjulihana. Kapvanu pvondze, yende heli ntsi ko henda. Yende heli mabadili, yende mabadili wanandza wapvaha. Mndru atsi dole uka ngamdjo konomewa ba ngamina makoti ngamina djau, sha mndru amdjo konomewa, heze twabia ndjema zangu, amdjo nomewa he maarifa hangu, ngamdjo nomewa he niya ndjema nilo na fikira ya ubadili yentsi. Idhan apvo, iyo nde yadjoka tsena ngaritarajio. Ze nomination zidjao, au zidjo ko hudja, izidoka heze norme izo, wakati la pvadoka mashindano, ha urengeza, sha matsi shindano ya umenya. Hata pvondze, eka we ulewa, we kudjunomewa. Eka udjulo ka we ulewa, we kudjunomewa. Ustadh, ngwambo ze tabu izi izo pia zo ufanyiwa nge mndru anikwe dhwamana. Eba izo tsi mengo neza tsongeza leo, ye ntsi ilo na tabu za mwendelo usoni ndapvo yakaya wanadamu wanu kwatsu tundwa nge wanikwa ze dhwamana. Ehe. Sha, pvanu apvaha, sari kubali uka ngapvo ndo pvake mabadiliho. Okay. Yile mana ko sisi wasaya, karitsu reme fikira he mabadiliho yanu. Na tseze na sisi, ngaridjo naswihi ye mwananyasi, Nurul Fatah. Eka hakubali ukaya mbabahe hendesa tapvaha, neke narikaze pvanu. Pvadje nouveau, harumwa ze qualité pia. Ngamdjo hambia, omisioni ya discours yangu inu, ngamdjo hambia sujet kao indji pia. D'accord. Sha ndo ukaya mwandzo hambo ukaya, nari mwa accompagner. Rimnaswihi, yakubali pvake mabadiliho harumwa entsi. Tsi ndo ukaya leo nga mabadiliho ya madhwamana, pvake mabadiliho ya comportement, na vision, na mabadiliho harumwa entsi. Ili ike haraka, mkomori yare mpumu mbapvi, yawono ukaya pvanu Lufati hamuhudja, haukaya aka ngapvo twamaa. Yaani Lufati maudu eka pvadja shababi hama ndaye, ngwandzo harumwa entsi yanu ngwandzo ka fier. Haukaya eka leo, eka pvadjiri mabadiliho. Aka sisi, karitsu hutadjia Abudu wala Muhamadi wala Saidi. Ngarandzo mabadiliho harumwa entsi. Enge eka leo, hadja haribadiliya, harinika madjeni. Pvaye madjeni yo wakubali uka wo madjeni, sha nde ziungo, sha wo mandrwa hazi ya akili, wo mandrwa hazi za taswarufati. Mdjone kahena mndru yanomewa. Yakubali yenge hentsi discipline, harumwa ministère yahe. Yakubali hentsi mpango, ya uka kweli yentsi, ngandzo ye ministère ila ngandzo ibadiliye. Ngandzo yangaliwe, ze ndrongoo zipvawe ministère sheo, ngandzo yangaliwe, eka SG hanomewa, sha yantsi rigueur, harumwa ministère. Akaridjibu ukaya, leo Nurul-Fath wakorongoa présidence, hamba ukaya, ngandzo rono djibali ya ndro, intérieur, apvaha haka upvana yende intérieur, mwishe mapolisi ono zokaya, mdru katsina droit pva kilo tadje hunu, au ya venayi, yadjandje hunu, yo comportement ndjema, rishukuriyao embapvi iyo, rishukuriyao ye directeur wahe police, Monsieur Nassif Kaisani, hauka hati ya sharia, sha uhinike entsi sheo, sha unika ye ministère de l'intérieur, ya uye migration sheo, ngwano sizao hata wandru wadjo ndjia pvala, mdru kana ndjia hunu, eka kadja djibala djau, ya djibala djau, djibala djau. Afanu waredjei iyo, wende wadjipanga wadja. Inge melezo hama ndayo, yatsike o migration bahi, wala yatsike ministère o présidence bahi, sha nako mahala pia, hauka, eka tsena ndano nese ndengo meze suwambi, djibala ntsinu, wanu ngwarengwa wana imo bureau. Ngodjo kamba ngapvo accident zidjiriyo zindji, wala mdru yenda arengwa na ibiro, abala wosiu, henda areme gari. Ebe foti ya ndo? Ye foti nge kwe hema duwaya, kwe hema ize ministère. Ye, ma secrétaire général, ye ministre waye, ya torogera, kango shiyo, Nurul-Fath wafanyisa bundjili, wambo kamna lodji bali ya ndo dja unu. Apvo hena ministère, nende yafanye réglementaire, sharia shahao, sha mdru dje bali ya ndje hula, ya disena nena mne ma secrétaire warengwa. Ma secrétaire ngwarengwa runayi, ye wandru hazi, we hantsi wa, wado recevoir wandru, wado accueillir wandru adamu, ngwarengwa runayi, tsongeza ngapvo wandru waroha na tension, wa harumwa ze bureau ka waroha wendzao. Kama nube shwati la dossier. Nende bureau, ende kedjafanyiwa, sha na ntsweleziwa, nidjibiwe roha hangu heli na ndjia, ndjibiwa ho roha. Sha ngapvo wandru warengwa wandru na idaraja utosha, itsongeza ngapvo roho mbi, ye ho mdru enda ngapvo wandru kwange wambo ukaende bureau fulani, kwadjo kirwa hwende. Hena mna watraité wao. Sha na tsika mpashiya nda mina mbaba tsuo. Haonese heli yarengwa na harumwa ntsini wo mwananyasi wa shi Mbuda Djwa Dimani, habali ya mapesa yahe yadja investisse harumwa Komori, welewa, yuka Belgique, yuka hunu Alma, Mjerumani, halafu habali ya mapesa to mashashi yadja investisse Komori. Hadja pviri ezi nisiwa tahamba kaya randzi tasa ka biro, rika garini. Haonese usikitifu heli yakaurengwa nayi. Daraja ya utosha. Hambo mahala yarengwa ndo mahakama. Hambo mahakama harengwa ndo. Ingapvo, ngari féliciter ye mahakama. Haukaya mahakama. Ngwaone discipline yao, ngari shukuriya kwa procureur. Hauka hati ya ze rigueur zahe o mahakama, wanu ngwarengwa ondro. Ingapvo, hashukuriye mahakama. Iho ya lazima arengwa na iho nze tiso, shi iho ndiho yarengwa ndo, sha hwadunga warengwa na idaraja utosha. Ustadh, kabla redjenda harumwa suala la saya, ngo amini ya ukana, o mashababi wa nyumeni wanu, au wandru wanomiwa wa nyumeni wanu, rangu emawaziri, hudje ze mvua za décret zitolwa, au zahe ma secrétaires généraux, waheza idara mbali na mbali, ngwadjo shinda wabadili omwendo uwo harumwa entsi. Hakika, baada ntsu wadjuwa, tsina shinda niwarenge garantie uka ngwadjo, haka ntsudjuwa ze mwaswafati wakaurengwa. Pvanu mimi ntsudjuwa ze mwaswafati mdru yaka, ani, ze conditions mdru yaka wake secrétaire général, au ze conditions mdru yaka wake ministre. Sha pvo ndo kaya, ngarendo raone. Ka pvanu, Warabu wamba ka, حيث يكون المربي، يكون المربى. E namna ye ulelwa, e namna ye ulelwa yaliyo, yo nde heli ulelwa ndo kaya. Yani mana, eke chef hatowa amri, yo kaindro mene stahilwa, hawe comportement he chef, yo nde heli wandru hazi wadjo kaya. Ingapvo, حيث يكون المربي، يكون المربى. E namna ye ulelwa yadjo kaya, yo nde namna ye ulelwa yadjo kaya. Eka ze amri zisihi ukaya na rike na comportement djau, rike na comportement djau. Rike edjo fanya djau ya hukumulwa djau. Amfikiri uka ngapvadjo ka mabadiliho, hauka baada wadja nyumeni, ngwadjo ka wahara, ngwadjo ka obligé, wastehi ze conditions zo sisiwa. Sha ndo kamba ne Komori ntsena pvapvuza mba hindru. Uka heli lona secrétaire général, au secrétaire, ngasina secrétaire d'État. Sha pvanu ibidi harumwa entsi tsena ikena contrôle d'État, contrôleur. Harumwa ze daula, pvahindru wamba u contrôleur d'État. Weyi ngudo pvire tunda harumwa ze bureau, ze dégâts ziliyo pia yende fanya rapport. Halafu ye daula werenga décision. Wakati e comportement, wo widzi, e miruhurwa, e mikarakara, e comportement ilo nentsi, pvo kamdru wambo secrétaire d'État, hado endika, hado be haza rapport, ehele ntsi yendao, ili pvake stabilité harumwa entsi, ha amani, pvatsike dégâts harumwa entsi. Sha ndo kapvaha, kapvatsi mndru ushindwa atundo, adjuwe zidjiriyo. Wambo entsi uyo ngedjendao. Edjendao mbapvi, entsi ngedjendao mbapvi, yo tsi problème. Be sha, ani, hakika entsi, ketsina wandru waitundao, oharumwa eza bwanda. Sha ndo ke ezilo pvo dju, amdjone kama mfano ntiti ka, udjuwa kaya, ka wandru wandzo watunde. Ezindru piya ziheya. Tsohole heya, sukari heya, zindru piya ziheya. Kapvatsi mndru utunde izo. Ezo djadjine, emvinyo kidja heya. Nini, Wambo ezindru piya ziheya bade mvinyo. Angalia edouane. Ezindru ziheya 45%. D'accord. Ngizo 45% ulipve le douane. Emvinyo nde ila heli yakawiyo. Tsongeze mvinyo ngiyo rahisi. Apvo mana pvwandru watsotunda. Sha lelo nge zinu ngazihao zihane mvinyo. Kuyo ndrungwano. Ne heye ke hali. Isela ngedjo zinga, ngedjo samba. Ngedjo zilwa honolwa. Ngedjo zilwa honolwa. Sha nda ngala pvaha, ngokona rali djana, kutsi ndo na pvahe, sha kudjo nda mba mvinyo unwe. Oshukuru na shabuha. Apvo narikubaliano kaya, narikera, sisi, wala wentsi inu, nariheze mvinyo eke hali, ngwatsi hule. Sha ikati, apvo esa iyo, eka riheze mvinyo ngiyo hali, wanu kwatsi hundra wahanwa. Apvo esa iyo, ngudjo hula mbashu yanwe. Olewa, ngudjo renga mapesa kana turuko la djana, ngudjo na mbavi ya, she mvinyo ngiyo rahisi. Idha apvo mndru na pvokeza habari izo, lapvatso contrôle d'État. Yado contrôler, izo État wa préparer, ezilo na difficulté, wenda wezirekebesha, wamba zinu ngazidjo tria dégâts harumwa économie, zingadjo tria dégâts harumwa malezi, zingadjo tria dégâts harumwa unono. Izo piya nge ndule pvake inspection d'État. Pvake bureau ya udo pvirilia ze ndrongoo zo nda, ino pvatsike msadja harumwa entsi, apvo esa yenu mndru kana do djuwe fanye zo andzao, yerenge diso hela andzao, sha ngudjo do dunga ze normes, zo entsi yatru ngasina hadafu yindri, ngasina objectif yindri. Baada hena ministère, ngona objectif yahao. Naam. E daula yatru ngasina objectif yindri, ngasina objectif rike wanono, ngasina objectif rike na msomo, ngasina objectif rike na maesha, ngasina objectif rike harumwa amani. Apvo kati ya inspecteur d'État iyo, ngwendo wapvirile ze ndrongoo izo piya, woneka ngaza ndrozi ya atakelwa, wapveze wadjulize e serikali ukaya, ngapvo dégâts za ndrozi djiri, mina hata he swiha. Ani ndo unono nde santé, au mina hata ho msomo ngwangamiao. Juzi tsonesa hadisi ukaya, miongoni mwa mastaajabu nadjo djibiwa nge Nour El Fath Hadjereng. Hayina ministre neni directeur général. Katsina droit rehenge mwana mbe privé. Yapvo nge ngapvo contrôle, za bari ndi ze likoli za serikali zitsosomewa. Ondru watru piya wa mndru piya watrawa. Ndo ke serikali watrawa. Ye serikali watrawa, harumwa ze Ahlan ni madhwamana warelesa ule wanu piya wasomo lycée. Watrawa, wasomo lycée. Wasomo lycée. Ye lycée développé, iwa développé. Watrawa wasomo lycée. Apvo nge kweli ngapvo révolution ya kweli, na urengezo msomo, ngandzo ministre yatowe arrêté, ya ukaya, hayina ministre, neni directeur, ngandzo asomese mwana hahe, harumwa ye likoli ilo karibu naye. Ya sirikali. Ya sirikali. Apvo esa iyo ridjo ona, mdjo onekeze likoli zatru djodja. Sha nda ngala pvase likoli ndro hatawa piya, haukaya, anu wadunga we ministre, pvanu anu ngwashengezao. Ministre hatawa, directeur hatawa, secrétaire hatawa. He mimi mlimadji, ngamshukuru tuzo emba shunga. Tsende tsite mwanangu privé, haudunga wala wali. Akapvana pvanu ngwashengezao. Nge mimi ngamparo, ye ministre de l'éducation. Yafanye assise ya ho msomo. Yafanye assise ya ho msomo. Ba wo msomo umenyeha, haswa hata kapvatsi msomo wa daula, na we mapesa ya daula ngarumilwao mendji, ya ho msomo raha ne mapesa yarumilwao harumwa ze likoli privé. Ze nyumba pvasa ziwahwa, ye fedi na wala piya, wadjo waseda mapesa ze likoli ziwahwa, apvo pvahana pvafanywa mpango, wanadamu watrilwa harumwa ze likoli izo, wasome, waketoma, kahena daula, wo msomo uka hosoni, wo msomo he daula uka hosoni. D'accord. Sha eka leo e daula, nge someswa harumwa ze likoli privé piya. Halafu apvo, djuka na somesa public ndo, pvanu nga harumwa maha mili, pvanu maha miraru, eka nu kwadja redjei dingoni. Eze likoli za public ngadjo belwa. Hakika. Na apvo ngapvo wandru watsodjo soma, aka ngapvo wandru wadjo kama magavuroshi hunu. Apvo izo piya tsidjo handza, wandru wa vérifier, eka kweli ngarifanyao changement, rangalie, eri change ndri na harumwa msomo, eri change ndri na harumwa unono, eri change ndri na harumwa malezi, eri change ndri na harumwa comportement ya mdjibaliyo, o harumwa yentsi, ili pvake comportement kaya, mndru sha ka mndru fulani atolwa hazi mba hanu mvinyo, wazini. Ministre fulani, hapariswa hanu mvinyo, hatolwa hazini. Yo djuka na sheo. D'accord. Mndru fulani hahibi, harenge mrurwa, hatolwa hazini. Izo piya ngadjo koromblwa ni ndo, de ke anti-corruption. Ifanya hazi, ne kapvaka ya inspection d'État, wa ndo tunda ze ndrongoo ziredjei yentsi dingoni, ne zende entsi usoni. Marahaba mendji ustadh, marahaba mendji wangalizi watukufu, ikao ngamdjo kana ha windji wa ndziya ili wadunge intervention ya fundi Abdillahi, ikao ye mengoni ne mafundi ikao ndo wapvirile yawe école Imani, we mengoni wandru watsongeza leo, ye likoli ya Madrasatul Imani ishindo itowa masion, ishindo itowa wana wema, ishindo itowa hata apvaha wanazioni ikao bangu wasome harumwa ze likoli izo ngwarohao na masion excellent harumwa emitihani ya. Ustadh, ngapvo suala la pvili, ngasina muda pvanu ye waziri mzamani wahe le bwankanga, wahe finance, hende na unikiwa mudai, hende na unikiwa mdai ya ukana yende waziri mwema, ahlan, hunu pvanu ntsi dju, raha karitsone alama ya hukana kweli ye ntsi ngapvo mabadiliho, eba zidjadje hata waziri hama ndo yanikwa mdai au niveau international, na pvanu ntsi dju, o maraya ngwashemezao ya ukana ze ndrongoo kazitsi nyangu. Ustadh, we fundi, eba wowoni wahaho harumwa suala hama ndilo, udjoli wasilisha ndapvi? Handani ngamshukuriye le suala ilo. Akahamba mi fundi na pvanu yo kirimu, izo mndru atsodjuwa, yo kazi ndjia ya zamba. Sha mba mi ndo hambia. Tsishukuriya suala wala amba buka mi mfanya harumwa ya zo Madrasatul Imani. Bahi ya Madrasatul Imani. Karitsina malizi ndjaka Warabu wakoseda ze malo Madrasatul Imani wapasha wenzao. Sha ridje ricréer tartibu. Hemba ankili loni yo. Ridje ricréer tartibu ka. Esababu indrini, wanazioni Imani watsuhundra masion. Namna dje ndo ridjo shinda wanazioni Imani wadundra masion Abdulhamid au Mwinyi Baraka. Ridja ricréer ndrongoo mbili. Icréer handani, rifanya logement. Hakaya wa Komori ngwaremwa unindza ya hakuu. Wana wa Komori mndru ngodo likoli ndali bwa privé, ha, kayo privé, likoli hula hata mdra djali bizuizi ra zuizine, tsena kadja mikamba che ya hanwa, kadja mikamba gute hala. Ridja ricréer logement, wandru wadola la hula. Karitsusaidilwa ne sirikali, sha ridjicréer, ridjibamba, ritsaha, riendeleze mbio, rihundru misaada na wandru wa kheri, ridjitsanga, ridjisasanya, ribuwe logement iyo. Afu logement iyo, wandru ngwadjo welala pvala, wandru wanyisi walo Ndzuwani, walo Mwali, watsona mahala hwenshi, walo Ngazidja, Mitali, Hunde, Mbeni, watsona mahala hwenshi, wadja ngwalalo pvala. Wesomeo likoli? Wesomeo likoli, welala pvala, welila pvala, welipva mbepvi titi. Mana ngodjo kaya, mwezi mndru ulipva 5000 yale yapvo, yale yapvo. Halafu yapvo, ye système iyo, idje bali ya ukaya, ngetsongezao, kutsina pvanu wendao, kutsishila miziki, kutsudunga twabiya mbi, kutsudunga tengwe, wosamizwa pvala pvaka ma surveillant, warumbiliyani, baada pvala mwe twaliya, hata saa 6, saa 5 za masihu, saa 4 wa nusu, apvo tsulo tsoka ngamtsukola mwelala, ngamsomo msomo rasmi wahe Imani, baada pvala ta omsomo wahisa, ngamnikiwa cours, yambwa cours de soutien. Apvo wakati yo, ngalo rangaliye ma wanazioni wanu, ngamwe ma inspecteur watru, wadjo angalia ukaya mwanazioni ngena problème ya maths, ngena problème kadha, hadja ngwatwala ze matières zila. Izo mwezi mndru ngulipvwa riali 300. Mwezi. E maths, physique, kadha, kadha, ngozilipvwa riali 300, ili ushinde. Aka ngandzo ukingiye ila collège, uko lipva ulo some, ndo ukingiye hunu. Halafu apvo, risana riwana mbwana, itsongeza apvaha, owandru wala harumwa emidji mbali na mbali. Mbungu ndo masion, hata unu mwaha ritowa masion très bien. O Imani ritowa masion très bien unu mwaha. Sababu ndri, ndapvo yaka nganu walomba hindru. Kaze crise zilo harumwa entsi inu. Ze roho mbi zilo harumwa entsi inu. Zinu ndzaya. Zinu taabu za crise. Pvanu nde mana kwa pvanu watsi kudjibwana, no djimana, zinu ndzaya. Pvanu hata mpirani. Ikao hendo uri mpira hushindwa, na pvala ngawe na ndzaya. Ha? Apvo le ngotsuhausiu, pvala ndo mpira na kabula. Wadi ngotsaze nkodo, wala kwadjala mba hindru. Aiwa. Wende wahausiu, washindwa, ngwaonosiu, washindwa, watsula mba hindru, wafwa lebwe. Enge système tsena yo wana na malezi mayi harumwa ntsi, ngandzo pvado kamendo hula. Yo dona suku walo mashule ndo pia utsoka watarufu. Be shwa tindja tsuru waliya. Utsodjuwa mba samahani. Shika ngawe na ndzaya, ngodjo renga bwe ure, ureme wandru. Ngapvo kwezi watukufu, ho shinda riwane na pvane ntsi inu ngiyo hatwari ka ngariparo renouvellement nyumeni inu, wake radhi wawane na ndzaya, baba nze ntsi pia ndrula mba hindru, hene djo kudjira ndrula mba hindru. Na rike radhi, ye ministre d'économie, ne ministre ya agronomie, wake radhi wafanya étude, o Komori wake mba hindru. Mana ngapvo crise ya ukaya, hene mbendo ya hatru ngelao Dar es Salaam, ngelao hipia, kemeli, bari djwamo. Ngatsuko lendi, apvo ngatsuko. Engapvo, narikena problème ya ukaya, ngasina problème ya shahula, ngelazimu ye ministre de l'agronomie yafanye pake, ye wa économie yafanye pake, yaundre solution harumwa mashikiliano. Enga mi tsono ka, urandzo wakati ratiye cité yo Imani. Kapvatsi mwaharuso, ngodjo no waharundu mention, 27 mentions. Avec mention très bien. D'accord. Yapvo ndapvo rawana na ndzaya. Enge apvo ngariparao bahe, ni mkao yahandze Imani. Baka bo ndo tsobe djo no amba ka, si handze Imani, bala ngwatsuko bera we djo mwambabi. Olewa, ngari waparo ndo wao, wadje wasaidie, baka si shirukaya. Ngeri shindi, ri améliorer, oharumwa ye cité iyo, wandru wali normal, wandru walala normal, wandru wakana wakati wa utembeya, wandru wabezwana magari nde temba babi. Wallahi, ridjo dotwa mention excellent, hauka ngari amini ukaya, ze taabu wanazioni wa Komori, kona twazema. Wanazioni wa Komori ngwaona na nouveau ndjema, sha ngwaona crise, izo ndezi waremao. Anzoni kampano ngapvo mwananyasi wa Shidanga Tije. Robert Hassan. Hende Shina kosoma. Bayi wenda kosoma, hadja premier shinde mashinwa. E mashinwa watsaha mdru para Docteur Adam wa Shimtsamihuli. Hadja négocier no imani ya djuwe. Ye pvanu mdru imo msomesadje. Za bari ndi na kedata daraja shinde mashinwa shini. Ye para Robert Hassan hafanya ingénieur wa gashi. Halafu, andzo elo kaya, hafanya conférence. Ye sababu indri, uko imani, ngarisomesao ye dini, ngarisomesao ne shizungu. Halafu apvo ngosoma matière 14. Apvo we timize lycée yaho imani. Hwende université kutsu échouer. Haka hula ngwendo soma matière ntsashi, na pvalo kosoma zindji. Hwende Shini kutsu échouer. Hwende Farantsa kutsu échouer. Haina mdru mo imani, d'accord, wa si daraja, apvo tsikana no soka yemba djitedi iyo, rishindi rirambwa. Pourquoi ministre waho, hau secrétaire général, utsokire yemba ndrongo ntiti, wafanya wavuro wanu. Iyo nde swala. Ama le swala laho la he, mdru yakazo mdai. Mimi ngamdjo shukuri e daula. Haukaya, e daula warambua. Uka harumwa ihatwari he ntsi, nde maumala, ndo wandru walo harumwa entsi inu, na pvanu eziungo za, ngo harumwa eziungo, sha ze roho kwatsu andza Komori. Ewa. Ngwaona pasiporo za Shifarantsa, ngwaona majumba Farantsa, ngwaona ngwalipvwao ni Farantsa, sha wadja ngaresho hunda sinao, wereme makoti, reka sinao refikira la nanyasi, na pvala la tsa nanyasi. Ha bahati mbi, wandru wakwatsina rumbi ne ntsi inu kadha. Ka, mdru ngushangayo. Wakati kao, ngaridjuwa ukaya, ngapvo wandru wa Komori, waremwa midai pvondze, wakazwa midai pvondze, za barindi, wakazwa midai pvondze. Kwa pvanu asili si wa Komori, si nde ridjuwa yarenda zema, ya lazimu rambe mdru ibidi rimkaze mdai. Si wa Komori, si nde djuwa yarenda nayi. Ekonomi ya Komori, yangamia. Kapvatsi développement he maesha Komori. Halafu ridje rishe ukaya, ngapvo mdru a ministre affaires étrangères Mkomori. Ministre wa finance. A ministre wa finance Mkomori. Hanikwa mdai harumwa, yani, yeka iranya ministre wa Afrika, ministre de finance Afrika. Na pvo ono keni mbadji mbidjo ka undji harumwa entsi, ngelao Dar es Salaam, ngelao Bushini. Yapvo mdru kele wadji. Komori ketsina madji. Komori ketsina mwenje. Yapvo mdru wakazo mdai dje. Komori ngapvo wandru milioni kwatsi hazini. Yapvo wakazo mdai dje. Ye wo shomeri lwa harumwa Komori wo mwendji. Ye wo mdru wakazo mdai dje. Hakazo mdai yokaya, hawana no wandru waka mashomeri ngwa hazini. Hawana no kaya, pvakaya, e mishahara ika mititi. Iheya, yengo djokata hapva hema, e syndicat hema fundi enu suku mashakili, wakati kawe, ngwandzo kesi ni kiya we hembapvi, ketsukeli, za barindi ni mdru wa manduwo, ya suku tenda, e Farantsa, apvo Farantsa wakori hadaya, wakoramba ukaya, pvanu ngarono ikani machololo. Sha ngarishukuriyao Assaid Rais, ngarishukuriyao wandru wendesao daula pvaha, hauka wamtowa. Hewa, hudjibiwa pvo yatolwa. Tsidjibiwa. Ngani mparo nimwambeni ukaya. Ye dalili ya mdru, ukazwa mdai Komori. Ha ndjema wafanya, yo stahiki. Sha Farantsa wado warikaze mdru mdai, mdru lo ministre affaires étrangères Mkomori, ngwamkazo mdai. Na hala nuka kapvatsi zenda Komori. Ridjibiwa amhambioni wa Komori, ngami clair, ngami fier, haukaya, eno kwezali ziritabisha, ilo kali lori kero neze media neze redio, weza kautangaza, ye ministre ya développer, yani kwa kado, hauka haende ende sando. Hado wende ende sando. Mishahara ngiyo mititi. Ye finance. Ngosho le douane, ngosho mvinyo, isi, mvinyo keja heziwa. She, zindru zina jazi heya, na wende ministre de finance. Halafu ke lwari Farantsa, ngono mkaze mdai. Si ridjibiwa. Ni ntsudjuwe namna ya kotoleza ntsu zindjiya, sha si wa Komori. Raona zila. Ya pvanu mdru ngutukuziwa za barindi. Hafanya ndrongo ili nari mwe Komori hata tukuziwa. Enge apvo hatolwa, haukaya kadjari fanya ndrongo, apvo ridjibiwa ngapvo. Mimi amhambioni ka hakika, mdru ngurambuka pvanu harumwa entsi inu apvaha ngapvo wandru walona akili wafikiriyo, angalia. Na mimi tsena, ngamwambo fier. Mimi amdjo djibiwa, haukaya mdru djelea Nurul Fatih, yeka hamba ngufanya shanshi, mara hafanya shanshi mara kweli. Haukaya tsambe, haukaya ngwandzo ya primani, ya rantsile kola ho mdru like yapvo. Hofanya shanshi mara kweli, ndekaya, harenge agenda, a Nurul Fatih harenge agenda he, hanike Marekani entsi inu, hatowe Farantsa. Ngarudjuwa rike nuwanza na tula Farantsa, otsi madumbu kado kana diwa mdru. Kesu kiri mdru kana diwa mdru enu wakati. Sha ngaridjo djibiwa, eka hafanya eka harenge agenda inu, harenge Komori inu, hafanya relation ya donnant-donnant. Rihundre wahundre. Hama nde hili Arabie Saoudite hafanya, hama nde hili Zemira hafanya, hadja twale gashi la Imarati, hatwale gashi la Arabie Saoudite, shilo bola Komori ngalirendao, apvo wontsi pia ngwaondro. Idha nekali lo Farantsa ngasi pvanu maha djana na mengo mitsanu, karidja shinda ratowa gashi, karidja shinda ratowa gazi, karidja shinda ramiliki mbala pvanu hatru. Mwana, eba nunga udjuka ngasina lavani. Heni mbe ndru ifanywa harumwa entsi inu, harumwa ulemengu kamili ngefanywa ha lavani. Shokola lavani. Hata ba ngapvo nyama ifanywa hanye ha lavani. Heni mbe ndrongo pia lavani. Shokola, ze biskuti, ze ndrongo pia ngotsonda lavani nge buhari. Halafu ye lavani atu iruruza baneri. Ngapvo ngamdjo na mkamparo Nurul Fati ukaya, narikausaidira, apvaha ripvoswe kibla ya kweli. Rentse kibla ndrabo, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba mpuka, فولوا وجهكم شطر المسجد الحرام. Idhan narentsi hodo djisema tsorangalie mbinguni, na djisema tsorangalie kibla. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamba mtrume, ye mtrume yapvuka. Watru ngarikupara ubo Nurul Fati ndawe ne mabani yaho, wafanya hazi ndawe nao. Na apvaha narifunye matso, harumwa Farantsa, rikaushe mbapvi, rende, ripvoswe kibla, na ndo pvoswe Marekani, adja ritolele gasha, mana yatolele Arabie Saoudite, rano kare Mfarantsa. Ka, amweshelo muza wa Abdallah, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu. Hakapashi hausone ma journaliste ukaya, ipvanu ngwendo dahu, hamba kaya, ngamna reho, tsiri hodi harumwa Europa ta, kapvatsina djibulwa. Ngamna reho hodi harumwa zentsi za sharabu, ruone ka ngadjo badili. Ka warikubaliya, warikaribisa, ngadjo warahibu, ri development yinu. Apvaha ndizo, Warabu, wadjo warisaidia, wari développer, ngarishukuriya. Nge pourquoi pas, ok. Apvaha haritsodjo djuwa ra change, ipvo ra nshida sina Farantsa, mahadja na ngo mitsanu, ritsona zakiri, eka lori change rende Marekani, dja ritolwa le gashi, ritolwa dhahabu, ritolwa djau, rikadja mabani, ritolwa bani. Eza saka ritsutsaha wandru, wankudu, wala wadu, wala ndru kadha, walo Farantsa, waduka za Farantsa, sha pvatsu serilo hunu, na ruone mbara hambapvi, rare djafa bedu na ngesao, ho tsoka na mashukutu, nde mana mashtaka duka mendji. Nde kare nde rishitaka ubangwani kama karidjaka hula djahili wandru wakahula, karidjaka uva djahili wandru wakovaya. Izo mahakama ngadjuka mendji kare rasuli yapvo. Marahaba ustadh, ngaridao harumwa le suala la mwiso laho mpango wahatru au interview yahatru inu. Ustadh, pvanu ngaridjo kana we mengoni ne madhwamana waendesao ye site yahe madjaya, yaani ya velwao hunu Moroni, nane zamviro ya Moroni, yenda ye hantso Itsundzu, iba ustadh ye dossier inu pvanu ngiyo daraja inde. Hakika ilo suala lanihusu. Suala ilo lo, tsi djangu shilo suala lanihusu. Ukaya, ngasina protocole d'accord. Raifanya randzu wakati Ikililou ya hwendesa ye comportement ya utoa zinkuni zilo Moroni, djerizibe ya mahala rizihifadhwi. Ili ye Komori ikena surwawa, ikena picha, ilidjo dja kapitali, kama ye Komori, ye kapitali ya Moroni nde Komori. Apvo lazima ni mndru itsangiye, haka eni mdjeni udjo hudja, woyi ngudjo Moroni, apvo adje Komori. Kapvo wadjeni wadjo dja Moroni wendzao, apvo wadje Komori. Ndela ramba ukaya mengoni mwa ezi hazi mbi zilo harumwa entsi inu, wadjeni wadjo harumwa entsi inu ngwarengwao nayi, hakuu. Halafu itsongeza, ngapvo wadjeni watsikudja hunu, wata wendza wentsi wapvili. He namna warengwao nayi. Ingapvo ngariparo rambe ukaya, ndela ramba ukaya, na mkera ndiyo wabadili mwendo. Oharumwa ze biro, haina mndru djo koka pvahanu, ya recevoir mndru, ya mrenge ndro, ya djibiwa bese za ika zina kauki. Ingapvo mi ngamdjo namba ukaya, e kapitali ya Moroni, inde Komori kamili. Halafu lazima rende mbio, ikenda hafu ni mbio itsangiye, namna idjo kanda hafu. Sha ndo keni mndru natsange. Basi ndo djamba ka, mimi ngamwandzo nirengeze Moroni ikenda hafu na pvala ngutso idjumowa. Pvala ngutso yungwe midu, ya tiheli. Halafu, ridja rifanya protocole, ya ukaya rikubaliana, ridorenge madjaya, rihawe Itsundzu, nde ritsaho mahala iho, riménage. Rifanya contrat, rasi ne daula mezi 6, wadjo ndo pvehe madjaya sha harumwa mezi 6, ngedjo ménagewa, ye. E site ngedjo ménagewa, ike hama nde zentsi. Basi sisi ripasha hama pvi rende pvondze, rende ruondo ka ngodjo djuwa ukena site pvala, na pvala ngawo lalo pvala. Kutsi sha tavushe kutsu, aka madjaya, inu tajiri. Pvanu madjaya, unu tajiri. Madjaya la ngeno ya rondolwa, ya tsamba, ya plastiki ya kambali, ya kaneti zi kambali, ni kambali. Pia yo ndi hamana, hata ya latiwa o, hantwa pvala, ya djafa na engrais, ya dende rumilwa harumwa le agronomie, harumwa le dima pia, i development, harumwa ntsi wele wao. Kapvatsi mbi ko latiwa. Yo nde mana ntsi ya Shini ya développé, yo nde mana ntsi kaza développé. Sisi nge rengo dhahabu na mapesa relatsa, aka madjaya, nge wazo mapesa harumwa ulemengu. Wakati lo nunu, mimi ngamina nama recréer shirika la udo, la do compacter e makopa, ili rike mapesa, riwane ze nkudi kadha kadha. Ngarombo Mngu wandru warisaidie, le shirika ilo lishinde li développer, welewa, hakilo karifanya iyo, ngapvo wandru wadjo kufanya ya saya, apvo urahafu ngodjo ndjia, e mapesa ngadjo ndjia, o chômage ngodjo pvunguza. Ngapvo tsikadha nambe ukaya. Ye, izo nazo nimwambieni pvanu, ndo ukaya, rifanye contrat iyo. Ama mesti, bahi, pvafanywa extrait ho mahakama, ho présidence, wakati Ikililou, wandru wavote, wakubali, wasinye, ya uka ngaridjo traiter site iyo, harumwa mezi 6, yende normal. Ngamina extrait iyo. Welewa, ngamina iyo. Halafu, ridja ridungu hata, itso dunge heni ngerendao. Inu wakati rata djara déclarer, ngapvatsi kudja pvadjiri badji no djina ndo kwatsu lukabana ngari déclarer, zinu ngozende ndo. Hauka ize ndo nayi kazina udumu. Pvanu ye zimbi, yoke dumu. Welewa, hazi mbi yo kedumu. Eka udja ngo hado wandru wamba we djo mécanicien ufanya magari ni gari walifanya, kalitsuhenda. Apvo wandru ngwadjo hutawa pia. Nge apvo, ngandzo relewe ukaya, ritsi hadalani. Pvapvanu habari bali. Udjamba we professeur, wo mhodari wa fundi. Kwende ubuwa likoli. Ngosomesa wandru, sha katsi mndru aprendre examen. Wandru pia ngwadjo hutawa. Nge apvo, eka kweli we mwema, ngandzo zaho za ndengo. Halafu yapvo, iridja, rikubaliana ukaya ye site iyo ngandzo riménage, idungane no norme yaho, ha ezentsi, ha wa traiter madjaya. Halafu ridja, rilanda rangaliye, mndru kakapvatsi ndrongo évoluer, randzi wakati yata, dja change. E contrat mwifanya apvasa nge ndeswa baina hanyu na Ye, Andrew. Mimi hakika, amani mimi mwambiani, Mwenyezi Mungu djo djeli ya masikini, kapvatsi mndru yadjo shinda ndese ntsi inu rahana Idarusi wala. Idarusi ba projet djeni kado bile ni yadja, ya hadisi na Idarusi, ya undanga mwadabu yetso pwa hendza. Hunu wadjeni wadjo unu ngwadjo weri hadaya, we ba amba singa rifanya djamila, wezi niswa wenda zao. Ani, kwatsi masoriye. Idarusi mba Mungu tsena pvake étude ya utwalo wadjeni wadjao, wanu ngwarambo kweli ngwarambo ndrabo. Rone capacité yahao, rone capital yahao, rone pia, rike sulukano ngwafanya kweli. Wadjeni wanu suku motso dja djeni pvanu, wanu ma Italie, wanu Norvège, wanu kadha wefanyisa mabundjilio hata pva rileme wakati lokirenda mabundjilio. Ridja rihantsi norme. Pvadja expert wa Sénégal. Djero na nda sina ina PNUD. Ramba kan, eka karina koshinda rifanye pia. Ena ritsofanya mbapvi. Rikubaliana rifanya engagement, agenda, ya ukana ritsopose pvanu hata pvanu. O PNUD wadjo wakubali. Ridja rangalia rundu kaya, edjesi la ketsi kiri ndo soni. Nge mimi ngamdjo hamba kaya. Pvanu, kapvatsi mwanadamu mdzima, mhono mdzima kore mekotsi. Kapvatsi mwanadamu mdzima djo shinda afanya ndrongo, ngandzo ri accompagner. Ministre de l'Environnement. Pvadja pvafanya agence nationale ya madjaya. Effectivement. Pvadja la mairie, pvadja gouvernement. Narikubaliane ukaya, iza kadja naramba ngandzo rifanye changement. Rifanye changement ya mabiro bahi, narifanye no mahurani, narifanye no mahala pia. Haka wo rahafu. Eka lelo ruko wa Moroni, nde rupve hama lendo tso wade hula, pvo rile hasara sontsi pia. Haka ngamwambo eni ndrongo pvanu, eka nu wambo ngarito rahafu hunu, rendera ula tsahula. Hula ngapvadjuli mwa madjimbi yadjo bala microbe, yadje ya wawo pia wafe, mawazira wafe, mabinda pia. Haukaya, karidja fanya uadilifu, karidja fanya ukweli, ya uka ngaridjo rifadhwi wa Komori pia. Nge kalelo, rifanya urahafu Moroni, nde rifanya urahafu hula iliyo, yani, mahali ho mahala arudhi haulima na hawa ndjema, hawa ndjema ni roho yesiha, kena udhurumu. Ingapvo mimi ngamwando nupara no hambo ka, hakika pvase faute zindji, kati za daula, apvanu hambo yapvo. Haukaya pvafanywa agence nationale yahe madjaya. Hama le pvafanywa agence nationale yahe hedji. Ehe, erandzo siku pvafanywa agence nationale ya hedji, kamdjaona développement yadjiri harumwa hedji. Kwe wandru wa Komori, wadolala pvontsi, wa Komori kwadja dolala majumba welala, apvaha ngwalala loteli ya katili. Ha, wela bife, hale Chambre climatisée. Randzi 2016. Hata apvaha, hedji yakahenda. Kapvadjafa mndru iho. Heli wako utraité wandru, madokteri ngwa accompagné yo, shahula shema ngwalao normal, wodja ngwatsuko dja nene ba, hata ngapvo wadja wentswa bili wende malimani. Hunu hale, mndru yela hedji hadja, ngukwire wo mda mezi miraru. Pvala kwadja kaula mbahi, kwadja kaula ndro, kwadja ka utraité wa, apva ngwa baloni madokteri na kadha kadha. Ngapvo mwando hambo kaya, esa barindi ni pvafanywa agence nationale yahe hedji, yenda wondro, e agence nationale yahe madjaya, marunge ni warifanyiliao. Eka rifanya bila nyi sirikali. E mapesa, agence nationale, mwawanike agence nationale. Wafanye, wafanya, na mramizo wafanya. Wolu bisikileti, wolu moto, e wafanya. Wambo ngwa, yapvo ngwatsuko sterehi bahi. Ngwatsuko sterehi bahi. Ewa. Katsu, mimi ndjaona, ayina katina na watsaha. Ndjoni kama mfano. Sereti watsaha ukaya. Oharumwa ze mikataba razifunga, itsundzu kahuna porenda nkuhu, kahuna porenda madjaya lopitali. Haka kana djuwa tsanganyiwa. Sereti mtsaha directeur wa agence nationale wo kaya. Ndzo ribale gari, dami nawe batsi paro zifanya tsiziya, nike dami nawe ka dhwamana, rende harumwa ze clinique. Eba na madjaya clinique ngano dahu. Ko pvanu El Maarouf, wadja wanikwa place hao, we traité, wazingiza, watagiriya shina goba, ngwa géréyo. Eba ne madjaya hesa ile clinique zo mpia, e madjaya ngano dahu. Ngati ngore nge tsanganya nala, apvo ika mena ndaba fanywa ngira yapvo nge lwake microbe wandru walale wafe. Hadjesi mwamba uka bo directeur, ndzo rudungane dami nawe. Rendera ndjari mwase clinique, ne mndru arambe mahala pvehe madjaya. Ili rihifadhwi wa Komori. Kadjaki, mimi wami, tsene karatasi, tsene tsiwaziyo ka, tsiwaterroriser, tsiwaziya. Na mnambo mahala mndru madjaya. Karatasi, ondro wazungu, ngwa madjaya ngambe dahu. Madjaya lopitali. Tsene gendarmerie. Tsiparo ze gendarmerie wa nkado mbili. Kaka mtsina droit, yoto tsa madjaya hunu ya lopitali hanyu. E madjaya hanyu, na mwambo mahala mwendo mwe ya traité. Haka pvanyu mwamba nyinyi, jeshi lo hifadhwi daula, sha nyi tsi ya huta shonga. Iwe le jeshi linu, linu lika udaliri hifadhwi sisi. Apvo namrambiye, ye madja ya hanyu ya lopitali, inga mye pvehonda hu. Yenga mhifadhwiyo wolanga, yenga mhifadhwiyo ye maraya, yenga mhifadhwiyo mba. Sha zi hazi izo, izo ntsina zishindani she, kama ntsina gendarme, ntsina kadha. Ye udjo utadja ndro windri na rumwe suala iyo par rapport au sommet daula mfano. Tsidjo kutadja wamba wafanya changement, wafanya changement za kweli. Itsike mbili randzi. Ake Kurani amba ka atuminuna bi ba'dhi, wa takfuruna bi ba'dhi. Yenga mdjo mwa benga randzo rifanya changement, na pvalanga mtsuko djo mwa wasaya, na pvake changement ya kweli. Na pvake changement ya kweli. Ye pvatsahwa wandru walona capacité, akapva ntsene kangu nome mndru, ngandzo mndru akena capacité ya unomewa. Ok. Welewa? Halafu ya welelo, mimi ya mwambo, keka ngapvo pvalo changement, wandru wanu, walo madhwamana, kawa changiwa, watsi change nusu, warandzi nusu. Ye directeur wo, ina changiwa. Ye directeur ikatsufai. Au ye djarone seka apvaha, yo kiri. Ngadjamba ka, pvane mana natsuka henda, ye ministre na kamina, akanisamiza, kadjaka unibulia ze projet zangu zinu, kadjaka unisaidia, yo kiri. Apvo ngudjo djuwa djitekeleza harimwa gouvernement, yambe uka apvaha, aka pvanu beshwa, Kurani yamba ukaya, walaula, yani Kurani kanoso kaya, walaula akharni ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun mina salihin. Nge wanu wanredjeza dingoni, tsidjo do twaze sadaka ne swali ndro. Nike hanu wandru wema. Ezo kweli karitsudjuwa. Sha izo nandzo nambe. Izo ndo hamba luke, e directeur woyi, katsi maslaha ne madjaya. Akakadja faidishe madja hata. Hau pvake mndru arambi. Napvo hautsaha ba mimi Islamu. Hawa handi sano. E udjuwo kaya ha créer site. Ndemana mbo kaya, ngandzo yadjadjeleza, au ha créer site. Rirohe hula, kahula mahala hule, karibu na dima. Rende mahala hule, yani, ngapvo ngama yontsi mwapvo, iforme wa, irengezi wa, isaidia. Beshwa, haruma mali zindji. Katsudjali ya zirumia, sha iyo mashallah, hafanye site. Mana nge lazima rudo shukuriya ze ndjema, aka karino kandru, alesa, karino dondro weke makufre. Hafanya site ndjema, yadjo bidi ndele tema djabala, ye créewa, yefanya kadha sha kidja shidi andjandziani. Ok. Amma erreur iliyo, ngena nkili yahaye, tsi katsonda fanya hazi nami, katsonda fanya hazi na ndrongoo djina. Apvo iyo, wetsi mndru ya ladhimu, eka ngwandzo fanya hazi yo, itso yo hanyu, ufanya wetse, kuno upase. Ngandzo ufanye, uke na shafafiya, ndawe no wananyaho, mfanye hazi ndjema, mtowe natija, ye natija yahe Komori kamili. Yo ndo wakati ritsuwa sisi. Sha eka ngwandzo urenge projet yahe daula, ufanya maeneo ya mdjini hanyu, au yo hanyu za kena ukiri. Ngandzo projet ya daula, wana daula wenshi, waone heli yendao, wandru wakati ritsuwa sisi pvanu. Nge kwezi watukufu, ngamshukuriyo, mana yeye, hafanya ye projet iyo, hende hafanya site iyo, ye site ya glorify, sha ndo ukaye, e problème ya djiri. Ye kadjoridjuza, ezidjiro resha rikenda sinaye, sha ngwandzo hama sisi magardien wa madjaya, ene wakati ra pvandzo madjadjeni, yariparana mboka, namdjenga wadjeni sawa o, afana kana bala wadjeni udje hotena. Kana bala wadjeni udje hotena. Apvo mi ntsudjuwa mndru mdru djena, sha kana bala wadjeni udje hotena. Hakaya katsuristehi, wala karitsushawira naye, eka pvadjadjeni, hale, eka pvadjadjeni. Pvaka mwananyasi paro elamini ya doka dhwamana apvo. Hena ndoko pia sidja ritwala pvadzima. Riono ka uyi mndru rambwa ndrabo rika karilatsa wakati. Riono ka uyi mndru rambwa kweli, ridunga naye risaidia mbapvi ya shughuli. Elamini wadjapvo, hatsongeza ngapvo ma Italy, wadja na magari, na kadha na kadha, wahakanda saidia. Sha yeye, mashallah, Mwenyezi Mungu djadjalia, baba nunde bana bokaya. Mndru hama Elamini. Ule mndru ya ladhima ni kwa mdai. Elamini, ntsudjuwa ule mdahupvi. Sha Elamini nge directeur wa environnement, nge ladhima ni kwa mdai. Haka wafanya hazi ndjema, harumwa environnement, ha développer maesha, ha développer projet, wanadamu wahe environnement, waenshi, wandru wakayi, watsukana hazi, wontsi pia ngwafanyao hazi, ha sababu ndaye, apvo wena shukuriwa, yani kwa mdai, sha tsi lo kale lori djeri shokari mndru ani kwa mdai ne Farantsa, na wosi wa Komori sila ladhima rimike mdai, sha tsi lo kani kwa mdai ne Farantsa, rundu faida ndi. Marahaba mendji ustadh, marahaba mendji wangalizi watukufu, mwaka udunga e Chaîne Libre de Comores. Risari waswili harumwa kiasi ya dakika 38 zontsi shashi. Apvo ngarendao na utia taaliki yapvo. Na womba mhuru parisani harumwa mipango hama nda inu na interview hama nda zinu za udo naswihishana na hushelezana. Enamna ya ladhimu rende harumwa mwendo losoni wahe ntsi. Apvo fundi ri ushukuria. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.